Ustam deliği buldu. Kaçağı tespit ettik. Evet. Daha doğrusu hep kaçak tespit ettiğimiz için. Delik yerini tamir edilecek yarı çapta açtık. Şimdi tamir işlemine geçeceğiz. Gördüğünüz üzere fayansın tamamını kırmıyoruz. Sadece ortasında, yani delikten tamir edebileceğimiz bir çapta. Evet, yaklaşık 2 santimlik falan bir yuvarlak bir çap. delik açıyoruz. Ve şimdi buradan tamiratını yapacağız. Evet, kaçağın tamiratını yaptık. Birazdan testte de suyu açıp test edeceğiz. Müşterimize teslim edeceğiz. Matkap ve benzeri şeylerle borularınızı denerseniz fayansınızı kırmadan mutlaka bize ulaşın. Murat Tesisatı Ankara'da. Ankara'nın her yerinden bizi arayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen hemen baş parmak genişliğinde bir delik açarak oradan plastik borunun tamiratını yapabiliyoruz. Boşa fayanslarınızı kırmayın. Hobi amaçlı evde bazı malzemeleri takmak için müşterilerimiz genelde bu müşterimiz bunu takmak istemiş. Takarken tabii ister istemez boruların yeri gözükmediği için borular delinebiliyor. Burada plastik borumuza bir delik açmış ve biz o bir deliği şu anda tamir ettik. Burayı da derzle kapatılacak. Sorun tamam. Murat Tesisat su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma, kimyasallı petek temizliği için bizi arayabilirsiniz. Teşekkürler. 0539 666 42 48'den bizi arayabilirsiniz. Teşekkürler. Evet, şu anda tesisatımıza suyu verdik. Vanayı kapatıyoruz. Herhangi bir sızıntı, akıntı yok. Bu ömürlük bir uygulama. Yani bu boru burada duruncaya kadar bu tamirde bir sıkıntı yaşamazsınız.